Alani aido asay pasu-pasu na ibata Jehovah, ari parsararan ni ay anjaha irobuhon. Napalimahon, maningon pasangapon mo do na matoras mo, asay martuah ko, anjaha dokah ko manggoluh, banitanoh na binarehon ni naibata hubam. Napaunomhon, ulang ho mamuno, napapituhon, ulang ho marbakis, napawaluhkon, ulang ho manakko, napasyahkon, ulang ho ramanaksihon hata na sotongon marimbang hasoman jolma, napasepuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu orang rumah ni hasomanmu, barang darapkon merkos sidalahi, barang narapkon sidaboru, barang lumbuni, barang hudani, barang ahape artani hasoman. Sonondo hata ni nebata pasal titan na 10 Ahu do Jehovah nebatamu. Pargugoh na sotarimbang anjaha paringis nini nebata. Saya baloson ku do dosa ni bapani hubani ginoparni. Rosi sundut na patoluhon, rosi sundut na paupatkon. Ginoparni sagala na marsiugam niuhur bakku. Tapi holong do atehu, bani na maribu-ribu sagala na marholong ni ate bakku na sumalanggar titahkin. Riap mahita mangindo. Mandoding mahita humbani haleluya nomor 235 bait sada 2 tolu pakon bait opat. Martonggo mahita, sopot kon hita madosat tahubani Tuhan naibata. Ham Tuhan naibata pargogoh na sotarimbang. Ham dobonani haganup pasu-pasu nagokandear. Ihapor saya hanami naibata na bayak doham anjahan asirsir mangusehon bagi ni pasu-pasu perdagingon. Apa pertonduyon hubani jolma. Domma ijalohan nami pasu-pasuin marhite horja na inorjahon ni tangan nami. Tongah-tongah nami buedo halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh. Bani sipanganon, bani pambotoh na madoyuk ajahan na masombo. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in hotop dolang epatarilahkon hanami goluh kaki kristenon. Langsari hanami bani halak na marhahurangan. Sipata rahanando ipambur-ambur hanami sinadongan nami.
marimbang membere hubani halak na marhahurangan. Rado homa itutup hanami panonggor nami dopak halak na marhahurangan in. Nuan yakui hanami do haganup dosa nami in. Halaniai roh hanami hulobemu masupot kon dosa pakon hahurangan nami. Ham Tuhan marpangulaki mauhurmu mangidah haganup hahurangan nami in. Idop mauhurmu sasap ham dosa nami ibagas goran ni anakmu Yesus Kristus Tuhan anjahasi paluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hitama hatani naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas ia do dapat hita haluahon marhite darohni. Aima hasasapan ni palanggaron domu hubani habayakan ni idop ni uhurni. Na unjah iberehon ni bata ibagas hapentaran apa hauhuron. Ibagas holong ni nebata domma isasap haganup dosata. Halaniai pataridahkon hitama tanda-tanda ni perguluhan na bayu hasangapon ma bani nebata ibabo. Amen. Puji hita use Tuhanta mandoding mahita humbani haleluya nomor 340 sia bait sada pakon bait tolu. Goran Yesus sarmat sorang baganup dunia on. Goran Yesus pasolangkon ganup naman horuin. Gorani marpasup Tangar hitama hatani nebata na tersurat bani Pesalmen 72 ayat sada ada subani ayat 10 sia. Tonggo makokop raja humbani si Salomo. Ham nebata sai beri hamma panguhumion bani raja pakon hapitoron bani anak ni raja. Ase ibotoh manguhum bangsa-bangsamu ibagas hapitoron. Apa halak nama doyuk domu hubani uhum. Saya membuan hadameon ma segala dolok mani bangsain anjaha butu-butu membuan hapitoron. Saya ipitori mahalak nama doyuk itongah-tongah ni bangsain. Saya ipaluah ma segala halak nama sombuh anjaha iropuki si pangodoh-odoh.
Say songon mata niari ma dokah ni umur ni, anjaha songon bulan ma iya layur marsundut-sundut. Songon udan nama dabuh bani poyon-poyon ma iya, songon udan nene bani mangarbahi tano. Say martumbor ma hapit toron bani panorang ni, anjaha gok hadameon rosi song seng dong bebulan. Manggomgomi ma iya hun laut das hu laut, humbani bah Efrat das hutapakan ni tanoon. Marsombah ma hubani imbang-imbang ni, anjaha sagala musuh-musuh ni mandilat tano. Raja ni Tarsis pakon sagala pulau mambuan si bere-bere bani, Raja Seba pakon Ethiopia mambere sohe. Manrogop ma sagala raja manombahsi, anjaha ganuk bangsa mangidangisi. Tongon sepoluahon ni do halak nama sombuh, namangindo pangurupion ni halak nama doyuk, apa halanos halak na sodong mangurupi bani. May do uhur ni bani halak na malumat pakon na musil, anjaha paluahon ni do tonduy ni halak na masombu. Paluahon ni do hosah ni sidea humbani panokohon pakon pakilangon, harga tumangdo daroh ni sidea bani panonggor ni. Say manggoluh ma iya, anjaha ibere mahubani omas na hunseba, anjaha si tongkon do iya tongtong ganuk panorang si pasu-pasuan do iya. Say junah ma omei itanoh niin, das bani pak-pak ni dolok, martumbor ma buah ni songon Libanon, anjaha manggargar ma buyur ni songon poyon-poyon na italon. Say totak ma goranon ni lanjar sadokah dong matanyari, say tarbarita ma goran ni, say dapotan pasu-pasu ma marhituan si sagala bangsa, anjaha parhatuahon ni sidea ma iya. Napuji ma Jehovah ne batani Israel, sahalak ni do si bahen halongangan, anjaha napuji ma goran ni namar muliain, sadokah ni dokah ni, gok hamulion ni masap tanoon, amen, alo amen, amen. Martua do namanangar hata ni nebata, anjaha namarimbagas konsi. Mandoding mahita humbani haleluya nomor 132, bait sada pakon 2, pakon 3, pakon 4. Saksihon hitama hataha porsayaon tain,
Songon na sinaksihon ni haganup halak na persaya bani sabtanoon. Au persaya bani ne bata bapa, pargogono sa tarimbang, naman na palangit pakon panahon. Au persaya bani Jesus Kristus, bani bata na sa sadai. Ikaw Tuhan pa, na tinubukon ni si Maria, hanggang napihaliapan, mahititon din napasa. Naman aron na parangit, bani panora si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate ang jaha itanom, turun no goritoro, ulap manggolo huban na mate, bani ari patulungan. Naik ke surga, jauh hidup siya mo na bata bapa, pagkok na sa tarimbang din, kuncay may umak magira, laho manguhumi halo na manggolo, pakon na daw mate. Ako persaya banitong dinapasing, bani kurya persada na mapasingin, persawaran ni segala mapasingin, bani hasasawan ni dosa, bani perpuhon ni akula, pakon bani haguluhan na sa dokah ni dokah ni. Amin. Mandoding mahita humbani haleluya nomor 327 bait sada 2 pakon bait tolu. Manbangun sanggean bani Tuhanin, puji sai pasang pangurani, monang halani hatani Tuhanin, pangarapun parpadanani. Sai mangarap, panipadani Tuhan ta Yesus Kristus. Sai mangarap, mahita baik patubusan ni, damai doganupan bani jolmain, asal mapun saya bani Tuhani, ay sirsir doha sonangan na tota, lumu bani padanin tokong. Sai mangarap, bani padanin Tuhan ta Yesus Kristus. Sai mangarap, mahita bay patubusan ni. Sai dalan kon jani Tuhan tain, jana sai dingat mabani padani, sai sirsir matonggo na porsayai, ay podas maro Tuhan tain. Sai mangarap, panipadani Tuhan ta Yesus Kristus. Sai mangarap, mahita bay patubusan ni. Salam mau Taganuban. Selamat hari Minggu dan selamat mengikuti ibadah Minggu betok kanami bani hita hagunup khusus di nasiam orang tua nami atape nasiam nama poso pemuda naonggo dope mendihuti ibadah kebaktian Minggu i GKPS Cililitanon. Selamat datang ma ya tahun hanami hubani nasiam haganuban. Penegasan warta jemaat Batas Sadarion tanggal 7 Desember 2025 na siol masa na lawas pemason tatene boy irik-irik hita na dong mungkin i-share bani persektor masing-masing bani handphone boy irik na siyam matene sambil pertegaskan kami handi panon.
Na parlobe ibadah pangapohon kuria. Sihol adong honondo ibadah pertongguan pangapohon kuria. Hubani keluarga Bapak Roy Ripando Sembiring atau Inang Boru Purba Aima Bani hari Selasa tanggal 9 Desember 2025 panorang jam 19 sampai salose atape jam 7 sore tene yanan i GKPS Cililitan ase roh bema hita haganupan mendihuti ibadah pangapohonon napaduahon domba tersedia kalender GKPS tahun 2026 janah boi ijalo hita hubandi bendahara kuria GKPS Cililitan atape Bapak Situa Rinaldi Jede Purba tene biayani atape hargani 50.000 per eksemplar. Jadi bani hita habis ibadah kebaktianon holi boy jupa hita bendahara kuriata ase boy buli hita kalender na tersedia tene i ruang bani bendahara holi tene hargani 50.000. Nah paduhon domadong tersedia homa susukara tahun 2026 ase bani nasiam haganu pengurus-pengurus sektor boy membuat ase boy hita ibagion bani ganup hita majelis nadong i jemaat Cililitanon tene terlebih kema sunage bani ketua-ketua kategorial tene se boy ibut hita susukara tahun 2026. Nah berikut nih sermon perayaan akhir tahun. Ya dong kondo sermon gabungan bani hari Rabu tanggal 10 Desember 2025 berianan i GKPS Cipayung. Jadi bani hita majelis ase hadir meta ganup mendihuti sermon hadumuan tene. Baru bani hari Rabu tanggal 10 Desember 2025 ibain i GKPS Cililitan. Nah berikut nih ibadah dan perayaan Natal Lansia Distrik Pitu. Ibadah dan perayaan Natal Lansia Distrik Pitu Jabodetabek ipamasa bani hari Senin tanggal 8 Desember 2025 panorang jam 9 WIB sampai salose. Yanan gedung pertemuan Jambur Simalem atau Simalem Convention Hall di Jalan Raya Jakarta Bogor nomor KM48 Kecamatan Cibinong Kabupaten Bogor Jawa Barat. Halaniai hubani haganup lansia nasihol dihut isediahon do bus na parkir ilobeni Sinar Medan pukul 7 pagi ase ulang terlambat hita roh tene mengingat panorang ai jam kerja normal sayan dohar sehat-sehat haganupan nasiam orang tua nami bani na terdaftar berangkat langsung ase tetap homa hati-hati jana horas-horas i perdalanan tiba sesuai jadwal pakaian untuk inang marnuansa putih bapa memakai jas nama merluhon Google boy iser di grup ni lansia. Nah berikut nih perterjemahan bani seksi kategorial Bapak perlebih iuran seksi Bapak GKPS Cililitan tahun 2025 halani dohorma panorang ujung tahun 2025 asubani haganup anggota seksi Bapak dalape menyetor iuran seksi Bapak asediarma isetor hubani koordinator seksi Bapak isektor nibei atau hubani bendahara seksi Bapak ina i-transfer melalui Bank BCA nomor rekening mungkin dong terlampir ataupun atas nama Bapak Rudi Samson Saragih aselunasi hitama iuran seksi Bapak on untuk mendukung pelaksanaan kegiatan nih seksi Bapak i Kuriaon. Nah berikut nih masih kategori seksi Bapak hubani hita na membere siluah na bon atau pena transfer bani minggu pesta Bapak tanggal 9 November 2025 asediarma isetor hubani bendahara jemaat melalui cash atau transfer rekening Bank Mandiri GKPS Cililitan. Nah berikut nih bani seksi kategorial seksi Inang ibadah Natal Bapak Pakon Inang Resort Cililitan Doma Saud Mardalan perayaan Natal Bapak Inang Resort Cililitan bani tanggal 6 Desember 2025 ibagas nadiar terpuji ma Tuhan.
bani seksi kategorial nama poso. Rapat pengurus nama poso GKPS Cililitan. Akan diadakan rapat pengurus nama poso GKPS Cililitan pada hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 panorang atau waktu jam 15 WIB sampai selesai. Tempat rumah pembimbing nama poso ataupun di rumah Situa Ondaros Sumbayak. Agenda ini boleh tulis nasiam nama poso bani warta tertulis mungkin di handphone dan share pengurus pemuda tene. Nah berikutnya seksi kategori nama poso P, latihan kor nama poso GKPS Cililitan. Akan diadakan latihan kor GKPS Cililitan dalam rangka HUT nama poso 26 Desember 2025 pada hari Minggu 7 Desember 2025 waktu jam 12 WIB ataupun selesai ibadah siang tempat GKPS Cililitan di lantai 1. Nah berikutnya seksi kategori nama poso sermon perayaan HUT nama poso dan Natal tuntunan 2025 akan diadakan sermon bagi tim pelayan nama poso yang bertugas di ibadah HUT nama poso dan Natal tuntunan pada hari Senin tanggal 8 Desember panorang jam 20 WIB sampai selesai online. Bani sermon na paduahon hari Rabu tanggal 10 Desember 2025 waktu jam 18 WIB sampai selesai tempat di GKPS Cililitan. Anggota baru GKPS nama poso Cililitan kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftarkan diri sebagai jemaat GKPS Cililitan agar segera mendaftarkan dirinya melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi kontak sekretaris nama poso atau Melpa Turnip. Bagi nama poso pemuda-pemudi yang belum memenuhi kewajiban iuran bulanan yang 10.000 per bulan agar dibayarkan melalui bendahara nama poso ataupun Pika Silitonga. Seksi kategorial sekolah minggu. Sermon guru sekolah minggu Saresot Cililitan akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin 8 Desember 2025 waktu pukul 19 WIB sampai selesai Zoom meeting. Sermon Paduahalihon Senin tanggal 15 Desember 2025 waktu 19 WIB sampai selesai Zoom meeting homa. Nah berikutnya jadwal kegiatan jemaat November 2025 sampai Januari 2026. Nah perlobe Sabtu tanggal 10 Desember 2025 ibadah dan perayaan Natal sekolah minggu kelas Batuta. Nah paduahon Minggu tanggal 14 Desember 2025 ibadah dan perayaan Natal sekolah minggu kelas besar dan kelas remaja. Nah patuluhon Rabu tanggal 24 Desember 2025 ibadah malam Natal. Nah paupatkon Kamis tanggal 25 Desember 2025 ibadah Natal umum. Nah palimahon Jumat 26 Desember 2025 hari ulang tahun nama poso. Nah berikutnya jadwal kegiatan jemaat November sampai jemaat sambungan kanayatene hari Rabu tanggal 31 Desember 2025 ibadah pertongguan ujung tahun. Nah papituhon Kamis 1 Januari 2026 ibadah tahun baru. Nah pawaluhkon Sabtu tanggal 10 Januari 2026 verifikasi program dan keuangan seksi dan panitia pembangunan. Nah berikutnya Bani Hita Haganupan untuk menjaga kebersihan dan menghindari banyaknya serangga atau kecoa dan bau tidak sedap. Oleh karena itu dihimbau kepada seluruh jemaat untuk tidak makan atau membawa makanan ke ruangan lantai 2 GKPS Cililitan. Hubani Hita Kuria ni Tuhan nasihol memberi begal niuhur hukuria seksi-seksi termasuk begal niuhur sanggah na pesta seksi-seksi pembangunan Bani Diakonia Sosial persembahan perpuluhan atau persembahan bulanan sunai homa bani pos-pos nalegan boydoi transfer hita hu rekening Kuria atas nama Bank Mandiri rekening GKPS Cililitan
Atape bendahara jemaat Situa Rinaldi Jede Purba. Jadi boi paturih kita tene nomor rekening na terlampir izin atape ne serba ini pengurus-pengurus sektor. Hal ini dohorman depan orang ni la bois ma tahun 2025 la menyeberang hita 2026 angku boi namin ase lunasi hita ma haganupan na sadong kewajiban ta bani tahun 2025 tene. Nang sopat menyeberang homa bin hita namin kewajiban ta bani tahun 2026. Nah berikut nih, bani minggu sadarion, tetap do opat kantong galangan tetene, khusus untuk kantong hitam atau pena birong na biasa perpinggir untuk pengumpulan dana kuriaon bani bencana na terjadi di Sumatera atau i Aceh, Sibolga, Tapanuli, Padang. Asebon hitam, bain hitam pengurupionta, hubani kantong hitam, na biasa po paton izon teni pakai hita, ase ama dalantan na mangurupi bani kasamanta na dong bencana tene boy holi ikirim mungkin bendaharata melalui pengurus sinode na ipusat tene. Ase sedia do padaskon holi langsung hubani kasamanta mengalami bencana. Jadi bani hita na siam inang bapa haganupan sona kina maposo. Ase boy holi ben hita galanganta bani kantong hitam untuk tanda pengurupionta hubani hasomanta na lagi mengalami bencana. Sonaima ting penegasan warta jemaat hubani hita haganupan na ipamasa hita sonai age na lawas ipamasaunta khusus ni bani hita jemaat GKPS Cililitaonon semar pasu-pasu matuhan bata ganupan andoar sehat hita ganupan tambah koma pasu-pasu ni Tuhan hubata marhite horjat ganupan. Sonaima terima kasih martonggo maita. Puji-pujian pakon terima kasih ma isembakon hanami bamuhamba panami na marhabang sa negeri atas. Na itandahan nami merita anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ijatongon Tuhan, ihapkon hanami do Bapa pagkasumanimu, pangiring-iringmu, pamasu-masumu, hubani arina salpu, das bay panorangon. Boy hanami sehat jorgit hanami haganupan Tuhan, martupu hanami irumah panombahan mon Tuhan. Ay manalaho mamuji pakon pasangapkon goran mo na pasingin jadah nalamanangihon hatamu Tuhan. Domatongon Bapa merdalan haganup ibadah nami nakanay Tuhan. Domaman doding hanami merita doding puji-pujian nombamu Tuhan. Terima kasih matongon ito kanami Bapa. Sian dohar Bapa merhita pamujian nami hubamu. Selambin marhidorat matongon Bapa. Harajaunmu, hatamu, boy dalam kon hanami perguluhan nami sehari-hari. Buye do nakkanay Bapa, nadop ibasahon hanami nakkanay program-program, nadop ipamasahan nami ijimaton, manang penalaw si pamasahon nami de peganupan Tuhan. Haganupan ni Tuhan hanami na punya rencana dasain Tuhan maben program. Tapi ngo naman tuhunin Bapa, hamdo ganupan ni Bapa. Ibagasay Tuhan mangelek hanami hubamu. Ahape program ni kuriaon haganupan nakkanay Tuhan. Nalaw si rencana non nami, ang kuin Tuhan nalaw pasangap kon goram mo na pasingin, at pinalaw pararat kon harajan min Tuhan, sa marpasu-pasu maham tongon Tuhan, andohar boy jorey mardalan haganup sagala program-program na dop isusun hanami jemaat mo na dong khusus ni GKPS Cililitaonon humanitongon Tuhan. Martonggo man hanay Bapa khusus ni hanami haganup na hadir rizon tupunuan sonari Bapa. Takas torang di botoh kam Bapa ahana perluban nami. Takas torang di botoh kam Bapa horja nami genup masing-masing. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga hanami genupan Tuhan. Ibagasay Tuhan mangelek hanami hubamu. Ham matongtong Tuhan na campur tangan. Hadir maham tongtong Bapa bani paruhuran nami. Hamba tongtong na masu perhorjan nami haganupan Tuhan. Secara khusus Bapa, nabuedo Tuhan kebutuhan nami nakana na melalui Bapa, nabibutuh dan nami segala dana humani Tuhan, baik nadop merjanji iman hanami haganupan Tuhan, baik nadop menuliskon atau pena aha kewajiban nami Tuhan. Asiboy terbayar hanami haganupan Tuhan, marpasu-pasu maham bani horjani tangan nami, marpasu-pasu maham bani horjan nami haganupan Tuhan, tambah kon ham pasu-pasumu rajokimu huban nami Tuhan. Asiboy tongon Bapa, boy iberesikon hanami, boy ilunasi hanami, segala kewajiban nami Tuhan, ang kuin tetap marcampur tangan hamba ni horja nami, tambah pasu-pasu iberam huban nami haganupan tongon Tuhan. Martonggo man ni hanami haganupan Tuhan, bani hasoman nami, nadopi tangar hanami Tuhan, bani nasa minggu na lewat Tuhan, na mengalami bencana Tuhan, baik may di daerah Padang, di daerah Sibolga, di daerah Aceh Tuhan. Anggo secara hajol maun memang tongon Tuhan sangat berduka do halakin haganupan Tuhan. Anggo nami mangidah tumang bani TV, bani media Tuhan. Kadang
sangat sedih do panghap nami Tuhan. Ibaga saya Bapa hadir maham itong atong ni sedia Bapa. Hama tongtong izin na mga pohi sedia Bapa. Hama tongtong na memberi kebijakan bani sedia khusus ni pemerintah daerah na dong ilokasi Bapa. Asi adil tongon sedia humani Tuhan nalam memberi atau menjalurkan bantuan ng bani pemerintah kumani tongon Tuhan. Sunay huma Bapa bantuan khusus ni hubani hanami haganup jemaat mo tongon Tuhan. Ojur ham hanami Bapa. Asi boy hanami marhite pamberi nami tongon Tuhan boy huma hanami mengurupi sedia Tuhan. Memang secara nilai Bapa langsa dia naminin Tuhan. Tapi Arab nami sangat na perludo ibani sedia holin Bapa. Ibaga saya hama tongtong na mangojur hanami huma haganupan tongon Tuhan. Holong mating Bapa haganup na kanay Bapa na ibasahon hanami berhama bani warta jemaat ganupan na kanayay berhama terus haganup mardalan Tuhan. Khusus ni pangapuhan bani keluarga pe ni Bapa nalaw yadong kon hanami bani ari salasahon. O jurham haganup hanami jemaat mu Tuhan. Nalaw mengikuti ibadah pertongguan pangapuhan na yadong kon kuria mu Tuhan. Janah bani keluarga pe humani Tuhan habis berduka. Apoh kam sedia Bapa sepadas matungan sedia tarapoh Tuhan. Sibuy tetap sedia Bapa marmalas niur sedia pakon hanami khususnya nami pakon jemaatmu nadong ige kapais cililitanon Bapa. Holong matimu Tuhan martonggo mani hanami Tuhan hubani juak-juakmu hanami haganupan na martugas ambil bagian genup saderon Tuhan baik hubani kantoria organis, si paragenda, si buan doding, hama tongtong humama na mamasu-masu hanami haganupan, beram kesehatan hajar gutin kula tampi ahma pasu-pasu marhitai horja ni tangan nami humanitungan. Secara khusus kami Bapa martonggo hanami, bani pendeta nami Bapa pendeta Rudiaman Saragih, notik nari Bapa nalapadas kun hatamu huban nami Tuhan. Ajari kami Bapa, ahana keluar humbani pamangan di pendeta nami on hata na humbamu matongonin Tuhan. Ajari kami ya, sonai humbahanami jematmu na manangihon humba Bapa. Sorapi hamat tondui muna pasingin marsada-sada ban nami. Asibuya rusihan nami ahane padas ni juak-juak mu pendetaon ban nami Bapa janah buy idalan kon hanami bayi perguluhan nami sehari-hari. Secara khusus keluarga ni pendeta nami on humani Bapa itonggon hanami baik ni ombah ni sonagabe inang pendeta humani Bapa beram kesehatan hajar getinak kula bani sedia sonagabe ni ombah ni persekolahan mar pasu-pasu ham homa tong-tong Tuhan bani keluarga ni pendeta nami on. Asit bagi semangat humai Bapa nalo melayani hanami jematmu nadong igagapes cililitanon Bapa. Ia tas niya haganupan Tuhan katido nami melembang bunyatamu bani parsahap nami pangabak nami bani parlahon nami baga saya marpanganju mahamban nami Tuhan ampunon ni hamay Bapa sasap hamba dosa nami na baggalin asulang igabi pangambati pasu-pasu na los berkonuban nami jana jalon nami depe humbamu ibagas goran ni anak mu Tuhan Yesus Kristus jalo hamma tonggo elek-elek panginduan namion. Amin. Paimai tangar hita ambilan, mandoding mahita, humbani haleluya nomor 27, bait sada, tolu, pakon bait opat. I know
pasirsir hanami ukur nami Tuhan lahu manangiwan hata hagoduhan na humbam sesorap kun hamma tundui na pasikin lahu mengajari hanami mangarusi terlebih mandalan kon hata hagoduhan na humbam kolong mahambaba hidup di urni Tuhan ta Yesus Kristus na mengatasi segala hauhur inma man ramotkon uhur pakon pikiran nasyam ibagas Yesus Tuhan tain. Amin. Shalom mabata hagaluban. Bata galuban kuriani Tuhan ta bani na menyambut Advent na padua on bata bay panorang sadari on bani topik baubah uhur alani domba dohor marajaon ni naibata jalon hita maambilan nama diarin na tersurat kumbani Matius bani bindu tolu mamukah kumbani ayat sada das subani 12 dar asi bahasa hita ma ibagas bentuk responsoria Matius bindu tolu ayat sada das subani ayat 12 bahasa nami ayat na parlobi boleh tak harus siap kasdo ya ori hurang tak kaspe berarti ay mangindohon asal lebih fokus durah hita manangi honai ya dar bahasa hita ma ibagas bentuk responsoria bahasa nami humbani ayat ni na parlobi siam ayat na paduahon sunai mahita maresponsoria das subani ayat 12 bani panorang ai jongjong ma si Johannes Pandidi anjaha marambilan ma iya iha limisan juda Paubana siam mauna siam aidoma dohor harajao nagori atas diri pasal sido na pinatugah ni Nabi Yesayas marhite na hinatahon ni sora na dilo-dilo ihalimisan pasirsir na siyamma dalan bani Tuhan in papitor na siyamma si dalanan ni si Johannes ambuni muta dorioni uling-uling ni andara si panganon ni balak pakon manisan ni loba jadi Roma halak marayak si hun Jerusalem hun sab Judea apa hun haganup pamah Jordan dari diri si Johannes masih dea ibarat Jordan lo kisopot konsidea bei dosani do pidah buai halak parisei pakon halak sadukei marayak pandidion ai nini ma hubani sedea nasiam gino parne ulok dari ise do na mangajari nasiam boy malua nasiam humbani ringis nasi holro anjaha ulang ma nini uhur nasiam ibagas si Abraham do bapa nami watahon mabana siam terjadi honnai batado anak bani si Abraham humbani batu on iya au Bahdo hudidihon bani nasyam makatahon paubah uhur tapi gogohan ope humbaku narohun pudikku gari mamboban sipatuni seng talup au dihon nido bani nasyam tundui na pasing apa apui
Amen. Ay madas nihatan ay bata. Selamat Advent paduahon mahubata haganupan. Wani Bapa Inang Sonaige haganupan nama poso kuryani Tuhan. Anggo isukun bata bani masuki Advent na paduahon. Bagaimana kabarmu? Tapi sukun lo besar narit ini. Hubani Bapa malobe. Sunahado kabarmu sunari pa. Oh luar biasa. Malah suhur. Anggo isukun huban nama poso. Huban siap nama poso. Bagaimana kabarmu hari ini? Oh, naik-naik sa tong dope. Luar biasa. Tapi langsung nam sa mga. Tungkol hita mo tungkol tak nahabalos ninang. Hubani haganupan inang. Nahado kabarmu sunari nang. Oh, matong malas ni mangidah hinungon, memberes semangat pangarapan bata. Terima kasih terpuji magoran ni Tuhan. Bata ganupan jika perjalanan ni Goluta berjalan dengan baik, semua indah, luar biasa, haleluya, terpuji ma Tuhan. Amin. Tapi lang haganupan makataon amin. Tapi ang kubani perdalanan ni Goluta kay bani na masuki Advent na paduahon on. Ubani keluarga doma martonggo marondo seakan-akan doa belum didengar atau belum dijawab oleh Tuhan. Halani persoalan keluarga, persoalan ekonomi, persoalan naburit, hubungan suami istri na suam kuku. Atau persoalan nalegan be, masih gak bisa bersyukur. Atau misalnya bani persoalan ni humban nama poso, sangga tetap marsukun ia bani hadirion ni, Tuhan kapankah aku bisa memiliki orang tua yang bisa menjadi sahabat untukku. Atau mungkin persoalan na poso halani persoalan kuliah ni, persoalan khorjani na berat, bahkan persoalan ni nalape mendapat konjodo agepe do mamartonggo. Masih kita bersyukur. Boy pe. Son nalambin ronangit ni. Boy do pe. Hari ini pendeta mengatakan, bersyukurlah. Bersyukur sedo halani masalah ailang. Kita bersyukur halani Tuhan masih memberikan kesempatan hidup bata das subani Advent na paduahon bari panorang sadarion kebeboy hita manjalohon hata hagoluhan na betuhan bari panorang sadarion. Amin. Kita bersyukur halani das sita bani panorang sadarion manjalohon hatani Tuhan na makatahon nyak nayay ase pau bahanima mauhurnima ay domma dohor harajaon ni nagori atas ay. Biarlah itu juga nyata bani hadirionta. Kita bersyukur untuk banyak hal yang boleh kita lalui bani perdalanan ni Gulu das bani panorang sadarion sekalipun bani perdalanan ni Guluta lape dapat haganupan songon na sinurani uhurta. Amin. Amin. Bata ganupan kuryani Tuhan ta. Sir sebuton nami hubata bahwa teks 9 taon ay malaho manggoki aha na isurat kon bani perjanjian lama. Kibasa hita sanggah masa antara perjanjian lama pakon perjanjian baru anggo bani perjanjian lama kitab terakhir adugi. Kitab terakhir Maleaki. Kitab pertama humbani Perteus. Janabat tahaganupan iha porsayai secara tradisi Kristen age bani tradisi Katolik. Ini ada masa na igambarkan sebagai masa 400 tahun. Antara perjanjian lama pakon perjanjian baru. Tapi hal nasiusudon nami aima bani masa ai doposi masa Maleaki ai langtar tangar be sorani Tuhan napadaskon tuntunan ni Tuhan age suara kenabian hubani umat. Pengaruh nih hubat tahaganupan gabe igambarkon doai sebagai masa sunyi. Igambarkon doai sebagai masa hagolapan.
Igambarkan doai sebagai gawian perdalanan ni golu ni buai halak. Terlebih umat boy mardalan romban hubani harosu ni uhur ni pikiran ni tumang. Allah hibat tahaganupan adong do manggambarkan on sebagai masa-masa gelap bani perdalanan ni golu. Martonggo do songon nalang marbalos, marusaha do songon nalang ipardiateihon. Tapi malas ni hurta bani panorang sadari on aima. Sangga kembali Tuhan melawat umat ni. Sangga kembali Tuhan mendengar tonggo-tonggo ni umat ni. Sangga imulai marhitehon ni Tuhan manangihon tonggo ni keluarga. Na benar hidup ni, na pitor hidup ni lebih Tuhan. Aima keluarga ni Zakaria, pakon Elisabeth. Anggo ibasa hita bani Lukas sangga panorang Zakaria. Membahen persembahan di rumah ibadah. Gabin ini bani Lukas ada ayat 10 tolu. Roh ma usesora nambe Tuhan. Marite malaikat nama kataon. Ulang homa biar ale Zakaria. Ay domma itangihon tonggomu. AGP parinangon mu domma matua, AGP igambarkon domma lang mungkin be melahirkan, tapi Tuhan sudah mendengarkan doamu. Janah bani panorang ni dia akan melahirkan. Bataganupan butuh kita do kisah ni. Bahwa Zakaria merasa bingung, mana mungkin secara hayacul maun. Doma matua hanami dua si inang on pedo matua bagaimana mungkin akan melahirkan kembali. Akhir ni gabe longah ma iya. Langboy mar sahab sampai 9 bulan. Sanggah laho manuhkon tuah ma si Elisabeth. Tubuh maniombah ni isuk kun ma hubani Zakaria. Ise do baenon goran ni on. Ibere mo sedia kortas tulis kon ma. Ise do goran ni baenon. Sanggah laho manulis aima Zakaria. Mitor terbuka usi pamangani. Marhitehon ni marsahap. Johannes. Maningundo bahenon goran ni Johannes. Nagabi nabi terakhir sebelum masa rasul. Nagabi nabi na utus lah mempersiapkan jalan bani kedatangan ni Tuhan Yesus. Bani pemahaman ay mahubat tahaganupan sangga isahap konteks nimbilanta bani adpen na paduaon on gabe marambilan ma Johannes pandidi ay nini isobut bani Matius 3 ayat 2. Paubah nasyam maur nasyam ay domma dohor harajaon nagori atas. Boy mungkin imuncul kontukin humbani aha na isobut humbani Matius 6 ayat 7 pakon aha na isobut baitek 9 taon bani Matius 3 ayat 2. Baca itu lobe bani Matius 6 ayat 7. 1, 2, 3 ya. Parlobe ma pindai hanima harajaon ni nebata apa hapitoron ni dopos. Teks 9 ta Matius 3 ayat 2. Nasi sebetulnya nama hibat tahaganupan. Bani teks 9 tahun tetap dimunculkan jai. Bani teks 9 tahun sama-sama menunjuk ke bani harajaun. Anggo isobut nokan bani teks 9 ta imuncul ke lobe selnari teks 9 ta. Anggo isobut nokan humbani aha na isobut ni humbani Matius. Matius naknai Matius 6 ayat 7. Matius 6 ayat 7. Nini perlobe mapindah ini maharajaon ni naibata. Bani basne saya sebut ini jai. Carilah dahulu kerajaan Allah. Harajaon naibata. Ijon ditembahkan bani
harajaon ni bata bahasa Indonesia ni aima kerajaan Allah humbari terjemahan bahasa Yunani ini. Tapi bani Matius 3 ayat 2 lang disebut hasal harajaon ni bata. Bani terjemahan bahasa Yunani ini bani aima kerajaan surga, harajaon nagori atas. Ada perbedaan nih. Nasi disebut agi menunjuk hal nasama jai. Ternyata sangga isobut ng nahimbani Mateus 6 ayat 7 sangga isobut harajaon ni nebata, sangga isobut kerajaan Allah itu menunjuk kubani otoritas, menunjuk kubani kuasa, menunjuk kubani kualitas rohani. Ay menurut pasal kerajaan Allah, pasal harajaon nebata. Tapi bani teks 9 tabay panorang saudari lang ay nasiulia tahun. Nasiulia tahun bani teks 9 ay ma harajaon nagori atas, atap kerajaan sorga ay melahu manggambarkon hubata haganupan bahwa naempunya kerajaan sorga itu roh menjupahkon hita. Ase setiap orang boy merasahon, boy menikmati harajaon nagori atas ay. Jadi ada perbedaan nasi uli tekankon humbani Mateus 6 ayat 7 pokon aha nasi uli sebut baik teks 9 tahun. Lau paurakon aira gambar nami sunon hubat tahaganupan. Sangga isapkon hita pasal rumah mungkin pembawa mengurupi hita. Sangga isapkon pasal rumah bodoh mak kita pakai dua kata. Nah pertama bodoh pakai hita house, gedung nih. Itu juga rumah. Tapi bodoh humai pakai hita ay mahom, suasani ibagas rumah ay. Halanya sih sebutan nahi bata ganupan bay teks 9 tabay panorang sadarion. Ternyata tekanan nilang pala fokus subani otoritas ay, pasal kuasa ay, tapi lebih fokus dola menggambur bahwa harajaon nagori atas, kerajaan surga nini Yohanes ay lau rohma. Na yang punya kerajaan surga ay manjupahkon hita. Iyo gambarkon ma, bani suasana ay iyotang dohita, ase dihut manikmati harajaon sorga ay, bani haganupan na membuka uhur pakon pikirani, bani na manjalohon hatani Tuhan, terlebih makagulukon hatani Tuhan, bani perdalanan ni gulukon. So nahado, ase boy dapot ay. So naha ase dihut hita, manikmati harajaon nagorit asay. Teks 9 makatahon nini sunon hubat haganupan. Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat. Ya tahun, bertobatlah, sebab kerajaan surga. Lang ya tahun kerajaan Allah, kerajaan surga sudah dekat. Paubah mauhurmu, halani dommadohor, harajaon, nagori atasai, laho menjupahkon hita. Na empunya kerajaan surga itu sudah dekat. Ase boy hita menikmati kerajaan surga bersama dengan Tuhan. Bukankah itu sesuatu yang sangat indah? Na itawarkon hubata. Agipe bani panorang masa-masa buhay pergumulan, bani adpen kedua, sanggah bani bapa inang, na bani perdalanan ni gulun berbagai persoalan ekonomi, sakit, hubungan suami istri na suam suku, bani persoalan ni niyombah na merasa orang tua kurang peduli, bani persoalan kuliah, kerja, bani persoalan jodoh. Di teks 9 tahun, na empunya kerajaan surga, lau menjupahkon ham, lau menjupahkon hita, ase diut hita, merasahon, rajaon nagori atas ay. So nahado ase boy, irasahon hita ay. Nini adpen napaduan on, nini makatahon, jangan mengambil sikap songon halak parisi, pakon halak saduke ay. Nejamay, negambarkon sebagai orang na merasa hebat. Itong-atongan ni kehidupan bermasyarakat, memang hebat do sedia, halani sedia do sisukunon. Jangan merasa hebat, halani ibere kesempatan ambil bagian bani pelayanan itong-atongan ni kehidupan namar gereja, memang sedia do sisukunon pasal ay. Jangan merasa hebat, halai nak nai gambarkon sebagai keturunan ni Abraham. Ulang merasa hebat, halai di bapakku hinan pendeta, halai di bapakku do napajong-jong kon gerejaon, halani tanoh ni gerejaon gen nami doon. Jangan merasa hebat. Halanya, di teks 9 tahun.
Sedia na gambar kon sebagai halak Parisei pakon Saduki ay. Sedia ay manaknay ay na iatahon banitek 9 tahun na mengeraskon hati pakon pikiran ni. Roh do sedia hujay tapi uhur ni lang terbuka laho menjalo hata ni Tuhan. Laho membain perubahan bani padalanan ni guluni. Bata ganupan, bodoh agi bagas padalanan ni gulu namar gereja on. Roh do gereja roh. Tapi lang manang arambilan. Roh do gereja, roh do. Tapi sanggah marambilan lao. Boleh terjadi sunai. Sonai senyum na siya mangidahaw. Boleh terjadi humabani perdalanan ni guluon, roh do gereja, roh do. Tapi do may bagas pikiran ni, pinaya taon nin, do mutar suratin bay bibelin. Orang segitu adalah orang yang mengeraskan hati. Roh do gereja on, tapi dia kembali tidak akan mengalami sukacita damai sejahtera kembali dari ibadah. Mengeraskan hati sedemikian rupa. Jangan bata ganupan. Halanya ima siya subut Yohanes baitek 9 tahun. Sedia aima ginopar ni ulok dari. Keturunan ular beludak. Coba bahasa kita tu kinari ni bani Matius 12 ayat 34 dan 5. Kita baca bersama-sama. Nasyam ginopar ni ulok dari. Sonaha matarbayan nasyam mansahapkon nama dear. Ay najahat do nasyam. Ay inna manggoki uhur. Ay do iluar kon pamangan. Halak nama dear padarat kon hadiaron humbani artani nama dear ay. Anja halak nama sambor padarat kon nama sambor humbani artani nama sambor ay. Igambar kon nami. Orang mengeraskan hati. Isobut nak naik gambaran ni sedia. Songon keturunan ular beludak. Ginopar ulok dair. Halak na mansahap-sahap kon. Ibagas na diar. Tapi hatinya begitu jahat. Halak na mansahap kon nama diar. Tetapi apa yang disahap kon adalah perkataan yang beracun. Na membain bisa membunuh karakter ni halak nalegan. Na bisa membunuh semangat ni halak nalegan. Na bisa membain halak nalegan langmar pangarapan bani goluon. Orang nang mengeraskan hati ini. Kurian itu kan. Kita haganupan namar tupu bepan orang sedari on. Ngi bahasa hita ada subani Matius 20 ayat 20. Orang seperti itu tidak akan pernah luput dari hukuman neraka. Ay masih sampai sunai keras ni, isahap kon Yohanes banitek 9 tahun. Nasyam ginopar ni ulok dari. Ise makataon ubay nasyam. Bawa lang anjay dapotan uhuman nasyam. Kurian itu Tuhan, kita haganupan namar tupu bani panorang sadari on. Ternyata sangga isobut baitek 9 ta bani atpen napaduahon on. Menyangkut hubani pertobatan, metanoia. Itu bukan hanya tentang perubahan margati baju, natuari baju ni on, sonari baju ni on, natuari model ni jambulan ni sonon, sedari on, sonon. Bukan. Tetapi perubahan Allah, perubahan yang lahir dari hati. Bukan sekedar tentang penyesalan secara emosional, tapi perubahan arah hidup kembali kepada Tuhan. Kembali kepada Tuhan. Siang Bapa inang sunai gena maposo. Anggo inan kan, anggo menonton TV. Anggo sunari kan menonton TV pakai WiFi ya. Gampang ganti channel ya. Anggo inan ihuta, anggo menonton TV kan pakai antena do. Lihat siam do biai. Putar kiri, kanan. Mak pas jolam majin nih, soh mamje terus nih. Soh mamje terus ya. Halagang mar putar-putar antenaon. Sampai suatu waktu, Bataganupan, kejadian di sonon. Sangga iputar mantenaon. Tapi dapat by signal ni sedia, kebe muncul film-film sonon. Kubur berdarah. Pocong versus kuntilanak. Kuntilanak beranak. Kuntilanak ngesot.
Wala si sunon. Igati pa channel ni ay sa tong dapot. Tapos ay iparek sa mahudarat. Ternyata antenani mengarah ku kuburan. Wajar lah. Iya. Fokus ni hujai. Ay mana dapot. Tapi hari ini pertobatan Allah, keberanian mengubah cara pandang, arah hidup. Lang mengarah binak na isong antena ajaibi. Tapi mengarah kubani hatani Tuhan, hata mudo, rigapan, anjaha, ani dalanku. Amin. Ay perubahan na sunay man ay tahun baik 9 tahun. Asibat tahaganupan na martupu bani panorang sadari on, perubahan na maksud kon HP, na gambar kon bani 9 tahun, adalah perubahan pertobatan na igambar kon sebagai sebuah sikap na terencana, sebuah sikap na terprogram, na iperjuangkan dengan aktif, dan itu akan menjadi sebuah perubahan yang berdampak bani perdalanan ni Gunung. Hal on manetegaskon hubata bani atben na paduahon bay panorang sadari on. Perubahan hamu bahon ni uhur ibagas na mangalo-alo paroh ni Tuhan in. Asibani sikap sunay mahoma nasi ulipaterdakon bani hita na hadir bani panorang sadari on. Bata ganupan lang pala siusubuton nami bata haganupan hita laho mengubah dunia on. Lang pala mitur sikap ta laho mengubah masyarakat on. Lang pala mitur laho mengubah keluarga ta. Tapi mulai saja dengan mengubah diriku. Mengubah dirimu. Mengubah dirimu. Mengubah dirimu. Dari hal kecil. Naboy ihor jahon hita. Dan itu akan berdampak nama der. Bani ganu perdalanan ni gulun. Janah bani halak na marasahon gulu susunayay akan merasakan kena Tuhan menuntun bani perdalanan ni gulu. Halai sobut do bani teks 9 tahun hubata haganupan homa na martupu bani panorang sadari on. Isobut nini ijai. Parbuah kon nasya mabuah natama. Paboa nadop mubah uhur nasyam. Atap anggoy sobut musay bani Mateus 12 ayat 7 ini, pohon itu dikenal dari buahnya. Pertobatan ai itandai idah kalak irasahon halak nalegan humbani buah-buah nama der nabi nahenta lewat parsahapta. Anggo selamaon pajupah pakon eda ai. Taimlak ngrejon selamat advent eda. Wah, gabi ni sohon, wow luar biasa. Tuhan memberkatimu. Malah suhur. Kalian mengambil sikap. Berani mengalahkan diri. Mengalahkan egois. Mengalahkan sikap na mengeraskan hati. Bani perdalanan ni guluon. Berani mengambil sikap ai. Sebagai mempersiapkan jalan untuk Tuhan. Meluruskan jalan bagi Tuhan. Bani paruhuran tabi nomor tupun. Asia ganupan nurnami hita ganupan nomor tupu bani panorang on. Setiap orang yang mengambil sikap susunayai bani pertobatan ai adalah sebuah sikap na berani ibagas na mengirikkan Tuhan, na mempersiapkan diri menjalo Tuhan bani paruhuron ni bei. Kuriani Tuhan pertobatan juga silga nurnami sebagai sikap na berani meneladani Yohanes. Berani hidup sederhana. Berani hidup tertib. Berani hidup jujur. Berani hidup berbagi kepada orang lain tentang hidup dan kebenaran Tuhan. Berani hidup sesuai dengan kebenaran Tuhan. Meskipun sikap itu bukanlah sikap yang populer. Meskipun sikap itu sering ditentang oleh orang lain. Tapi bani sikap sesunanya itu
Lambi ni paterdah ko ni tek 9 taninak na betek 9 taon laho makatahon. Lao roh ma harajaon nagori atasay. Bani halak na mengambil sikap Sunaima akan menikmati juga suasana harajaon nagori atas age sanggah panorang i dunia on. Bani pemahaman Sunaima salnari jangan kita fokus laho mangidah alak nalegan. Fokus saja untuk melihat diri sendiri dan katakan bandirku etah martobat mah hita. Atau kamu tokon bayi na sampingmu etah martobat mah hita. Terima kasih mahanami manangkap au bagas pikirak kuno knai sanggaya taon eta martobat mahita haganupan do menunduk. Tapi haganupan on tertawa. Berarti sikap mengambil sikap bertobat mah itu nih. Ya, bertobat mah, ya. Musik. Hari ini Tuhan. Sabar lape musik. Hari ini Tuhan, katakan untuk diri kita, ku mau ikut Tuhan, mengikuti alipmu dengan sejuta harapan. Duniaku tinggalkan, duniaku lupakan, ku mau ikut bersamamu Tuhan. Biarlah itu menjadi sikap komitmen tah pribadi lepas pribadi. Hari ini Tuhan, ku mau ikut Engkau Tuhan. Amin. Bertongko mahita. Terima kasih mabamu Tuhan. Bani hatamu nadop ondos marhidorat bani ganup hanami namar tupu bani panorang on. Ajari hamma hanami. Gabe pelaku kebenaran firman-Mu. Ase lambin imaknai hanami. Atpen napaduahon bani panorang sadarion. Holong maham Bapa. Bani panorang on. Ibabahon nami do orang tua nami. Hasoman nami agen nyombah kami Tuhan. Na ibagas pernaboriton, ibagas pemulihan. Holong maham, lawat ham, pulihkon ham masidia. Bani Bapa Paber si Marmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Situarisma Saragi, Inang Samina Saragi, Bapa Suesdin Saragi, Bapa Situa Jamulyaner Saragi, Bapa Broni Kirsang, Bapa Darwin Munte, Situa Emeritus D.A. Purba, Bapa Situa Donro Purba, Inang Rosda Yanti Girsang, Situa E. Jahman Sijabat, Inang Aminah Boru Sinaga, Yonggi Purba, Inang Situa Rasmita Jawak, Inang Adelina Sirait, Bapa Josni Girsang, Nyonya Rosmida Boru Purba, Cia Boru Sinaga, Sonai age Tuhan Rio Agustinus Saragi, na iperawatan i Rumah Sakit Murni Teguh Medan. Holong maham, lawat ham, pulihkon hamma sedia haganupan. Terima kasih Bang Bapa. On mapangarapan tonggo nami hubamu. Agi bani haganupan hanami na hadir bani panorang on. Sangga martonggo hanami Tuhan pribadi lepas pribadi ilobe-lobemu. Lau padas kon sura-sura pergumulan ni goluh nami. Tangi kon hamma tonggo nami pribadi age lepas pribadi.
ondos matuhan panginduan pangarapan nami hubamu, persaya doha nami, margogoh jana gok kuasa doham, gok holong doham, laho mambaen natangsi cengasan huben nami, romban hubani holong pakon idop ni urmu. Ibaga Yesus hanami marsomba. Amin. Paima yondos konhita galanganta, tangar hita melobe ha tanibata nagabi onjolan bata laho manggalang, ay manatar surat tumbani 2 Musa bindu 35 ayat 5. Patupuhani mama humbenima galangan hubani Jahoba, barang ise narosu uhurni iboban magalangan hubani Jahoba. Ubata haganupan songon dadap iting-ting konokan bani holi galanganta aima bani kantong hitam itu juon hita donasi banjir na adong i Sumatera. Sonari patupu hita ma onno langta.
Riap may ta jongjong. Martong ko mahita, mangondos kon galanganta hubani na ibata. Ham Tuhan na ibata, simadahan nami, pakon haganup golo nami. Terima kasih maton nami hubamu, halani ipar mudu-mudu, iparorot jana ipasu-pasu hamdo golo nami. Ibere hamdo homa parhion, hajor giton, si panganon pakon sinumon, rosina perlu bani golo nami. Tanda ni terima kasih nami, yundos kon hanami do hubamu golo pakon pasu-pasu na do bineremu, na ipatupu hanami on gabe galangan nami. Papasing anjaha pasu-pasu hamma on, gabe galangan na misbo ilobemu, bahen hasangaponmu, jana mambayan lambin marhataridaan harajanmu i dunia on. Say tambay hamma pasu-pasumu, jana say lambin paganda hamma holong nyate muban nami. Ajari hamma hanami, ase lambin igalangkon hanami diri nami, pakon hinadongan nami hubani harajanmu, bahen hamuliaonmu, ibagas goran nenakmu, Yesus Kristus si paluah kanami. Amen. Bamu o Tuhan manombah awon. Ham Tuhan na bata paridop ni uhur bagal. Hasangapon apa puji-pujian ma isembah kon hanami hubamu rosi sadokah ni dokah ni. Halani haganup diar layak muna dop ondos ban nami. Das bani panorang at pen napa duahon on. Ojur hamma hanami haganup. Ase tongtong ipasisir hanami dir nami. Managam parroni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Napa duahon hudunia on. Surham maton dimu mengajari, maka somani, janah mampar gogoi hanami, laho maka guluhkon hatamu, ase tongtong ibagas hasitongan, pakon hapasingon guluh nami, balosi hamma tonggo pakon eleklek nami, ibagas goran nenakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamba banami na inagoriatas, say napapasing magoranmu. Say roh maharajaonmu, say saut maharosunyurmu inagori tongaon, songon na inagori atas. Beri hamma banamis darion hagoluhan ari-ari, sasap hamma dosa nami, songon panasap nami, bani dosa ni hasoman namar dosa dopak hanami. Ulang hanami bubay hamu parlajoan, palua hamma hanami, humbani pangago. Laho manasyam, jana ulang masurut ringgas ni uhur nasyam, hisahma ibagas tondui, sirsirma mambalosi Tuhan in. Jalo hamma pasu-pasu humbani Tuhan nai batata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan nai batamaham. Isondangkon Tuhan nai batama bohini ubamu, jana maidup ma uhurni mangidaham. Idopakon Tuhan na ibatama bohini hubamu,
jana ipa sorap madameni bani tonduimu. Amin. Untuk lansia, lansia, untuk inang lansia ulang bola, nah lansia, latihan tekinda untuk besok, yang lansia. Latihan sor lansia. Parsake parlaholang dong pasangap kot gorandu Rangkong pamalas kodurmu Nandui beban Namar sorang ayur